Ningkan phokep aphi puthot National Aeronautics and Space Administration mate NASA ahin pen chiklo along kepadamthuji aphan astronauts bangphli atum aphan kangvai padolo. Laso along chiklo along akeng kesakdam chengji areng ke-ik abangphu Victor Glover, astronaut, lapente inut so-arlo astronaut Christina Koch aphan setame kangvaipon padolo. Lasonsi National Aeronautics and Space Administration mate NASA ahin pen non ningkan phokep sose aphi puthot chiklo along an kepaleji aphan pura bangphli astronauts atum aphan amen ingvaiponlo. Labangso astronauts atum aphan Artemis 2 Moon Mission pu amen pensi chiklo along an kepaleji aphan NASA ahin pen amen pangdakponlo. Labangso bangphli astronauts angbong pen kechengsi so-arlo astronaut Christina Koch lapen kechengsi areng ke-ik astronaut Victor Glover atum setame labangso lunar mission along astronaut Reid Wiseman lapen Jeremy Hansen atum pensi damrapetpo. Labangso mission lake chiklo along kengpa kachipidamji aphan kali. Setame mo kevangjilang arni kevangji crew lapen mission latum aphan tovar ketho tekang henlo. Kedamtang 1969 aningkan Jangmi achiklo niphai 11 arni henlo kechengsi Apollo mission pen chiklo along kengpa kipidam chenglo. Ladet pen ningkan 1972 Matijong achiklo niphai 17 arni henlo kepaphit nai monit Apollo space flight mission lo. Houston, Texas, United States along kibipon isi ajaimek alongsi NASA ahin pen Artemis 2 Moon Mission aphan bangkethom US pen lapen inut ke Canada pen pu klardak pen rat athengno kethan pachinipon padolo. Non alanglitum aphan arsikjit pen mission aphan akenangsot aseke piponpo puta than pachinipon. Bangphli astronauts angbong pen inut so-arlo lapen inut areng ke-ik abangphu atum aphanta lapuson along kangvaipon ke NASA ahin pen prekjam kedo-an angbong setame ning ke isivet lapen kadokave aphanta kanghon pachingbar pu kapachethangpon along ardi piponlo. Athema kedamtang a-mission heihui along langdam pen pangbarlote sopinso angse lapen areng kelok atum angse. International Desk Report, Karbi Anglong Live.